Sapo yo nok wi tehe lamo, nok ngaji wi buleh, ngaji wi panda, nok wi jadi alim ulamo, keno ado sirrun baini wa bainallah. Ado satu rahsia, satu kesembunyian, kesulitan di antara kita dengan Allah satu waktu malam ataupun waktu mano. Hok ni kito tok royak demo, kito bangun semaye hajat male, ataupun tengoh hari, ataupun yang mano, piya ni kito doa ngan Allah, ya Allah, mitok ku ngaji wi buleh, buka mato hatiku, bukakan mato hatiku, mitoklah ya Allah, mitoklah membukalah mato hatiku ya Allah, mitoklah ku buleh ngaji lamo ya Allah, mitok mudoh dale pengajian ku. Lepah tu baco lepah lu ngaji baco nah. Sanuqri'uka fala tansa. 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 Tujuh kali puak ngaji weh. Sapo dio ngaji samo ado lelaki dan perempuan, tokse wi lupo hok bendo kito ngaji doh, mako lepah pado kito ngaji bacolah ayat ni. Sanuqri'uka, selagi kami akan baco akan dikau ya Allah, fala tansa, mako jangan engkau melupolah hok mano ku ngaji. Tujuh kali ule nah. Puak ngaji doh, pah tu baco doh, hafal doh, pah tu gi baco ayat ni, sanuqri'uka tujuh kali tok atah palo, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Ajar anok-anok kito tu. Tujuh kali. Ha, deh sapo dio tokse wi lupo ilmu ngaji doh ataupun baco doa Nabi ajar doh. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani fardudhu ilayya 'inda hajati ilaih. Ni doa Nabi ajar ni. Kalu kito tokse wi lupo daripado bendo kito ngaji, kito belajar, kito baco doonyo, Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani fardudhu ilayya 'inda hajati ilaih. Ya Allah, ku sipe taruh bendo engkau ajarkan daku, mitok engkau kembalilah di sisi tiko ku perlu kepadonyo. Deh, ha baco. Insya-Allah belajar-belajar.